Adhâbu pasèra Abi Hurairah, adhâbu pola pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adhâbu, "Istausu bin nisa'i khairan." Istausu. Padâ bin nisa'i kalabân rèng bânnya' binè', khairan, dâ' ka kabhâghusân. Khairan, dâ' ka kabhâghusân. Fa innal mar'ata, saongghuna rèng binè', khuliq, panèka ampon ècipta'aghi pasèra min dhila'in. Bisa èbâca min dhila'in, min dhil'in. Min dhila'in, dâri tolang rosok. Wa inna a'wajaha, bân saongghuna palèng lu'na sèttong fid dhila'i, sè bâdâ è dâlem rosok, a'lahu, panèka palèng attassa rosok, tolang rosok. Fa in dhahabta, maka lamun mangkat pasèra sampèyan, halè malorosa pasèra sampèyan, ad-dhila', kasarta, maka mecca pasèra sampèyan dhila'. Wa in tarakta, bân lamun adhingghâl pasèra sampèyan dhila', lam tazal, maka ta' sèr-sèr ponapa dhila' a'waja, panèka bilu'. Fastausu, maka padâ narèma'a wasiyat sapa bâ'na kabbhi, pasèra sampèyan kabbhi, bin nisa'i, kalabân bânnya'-bânnya' rèng binè'. Muttafaqun alaih, fi hadzal hadis, panèka hadis muttafaq alaih. Para jemaah sè sareng Subhanahu wa Ta'ala, dan kaulâ bân panjhennengngan malem kebetulan masih dalam pembahasan al-wasiyah bin nisa. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam saking amoljâ'â dâ' ka rèng binè' ka'dinto sampè' secara khusus awasiyat dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sebagai orèng lakè' kaangghuy memperlakukan mereka baik. Ka'dinto moljâna rèng binè', sampè' secara khusus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto berwasiat dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sebagai orèng lakè', lakukan rèng binè' secara umum, secara umum, baik ka'dinto keluargana dhibi', otabâna seppo binè'na, otabâna orèng-orèng na, pottra kaulâ bân panjhennengngan untuk lakukan dengan baik. Khususnya, è ka'dinto adalah kaulâ bân panjhennengngan dhibi'. Ponapa ka'dinto? Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Istausu nisa." Ma'nana, ai wasiyati fihinna. Padâ narèma'a sapa bâ'na wasiyat sèngko' kalabân rèng binè'. sè aropa khairan, perlakukan mereka dengan baik. Rasulullah apessen awasiat ka kaulâ panjhennengngan memperlakukan rèng binè' kalabân bhâghus. Ponapa wasiat sè èmaksod wasiat bhâghus yang diwasiatkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ka'dinto èjelaskan è dâlem kitab laèn bahwasanya أن يداريها ويلاطفها ويوفيها حقوقها. Kebaikan atau perlakuan baik yang diwasiatkan oleh Rasulullah èngghi ka'dinto, pertama, berusaha ngancaè keluarga kaulâ bân panjhennengngan kalabân bhâghus. Artinya, tekka' bâdâ sesuatu yang tidak cocok dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sebagai, maka tahammul. Kuatkanlah, tahan. Jangan sampai menampakkan ponapa, jhâ' abâ' kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ponapa, tidak suka dâ' ka akhlak, tahan ka'dinto. Akadhi kaulâ bân panjhennengngan, misalnya, hidup è dâlem sèttong dhisa. Kebetulan kaulâ bân panjhennengngan orèng anyar. Maka ka'dinto dhân kaulâ bân panjhennengngan awal-awalnya sopajâ ètarèma masyarakat. Maka ikutilah adat-adat mereka selama tidak tentang syariat Allah. Walaupun bâdâ sè ta' èkasennengngè sareng kaulâ panjhennengngan. Nèka ma'nana mudarah. دارهم ما دمت في. Berbuatlah baik, tampakkan kebaikan selama engkau berada di desa mereka. Selama kaulâ bân panjhennengngan hidup kalabân rèng binè', maka kodhu mudarah, pènter bergaul. Nomor dua, ويلاطفها, berbuat bersikap ka rèng binè'. Rèng lakè' bânnè pas egois, karena pas kepala keluarga harus, karena engko' lalakè', bâ'na rèng binè', to oca' sè kodhu mengikuti semua kemauan engko', dan itu tak bagus. Kemudian, ويوفيها حقوقها. Bân termasuk perlakuan baik yang diwasiatkan oleh Rasulullah, èngghi ka'dinto, rèng lakè' ka'dinto harus memenuhi dâ' ka hak-hakna rèng binè'. Napa'an hak-hakna rèng binè' yang harus dilakukan oleh seorang laki-laki? Sè pertama, أن يطعمها إذا طعم. Ketika lakèna adhâ'âr, maka sè binè' ka'dinto dhâ'âri jhughân. Manabi sè lakè' terro bakso, maka sè binè' lagi bakso jhughân. Manabi sè lakè' terro, ponapa, misalnya terro rojhâk, maka sè binè' lagi jhughân. Nèka termasuk khairan, hakna rèng binè'. Karena samporana, karena bâdâ orèng keluarga atanya, "Kadhi ponapa, Kèyaè, hokomma mon rèng lakè' ka'dinto coma mellè kaangghuy abâ'?" Mellè napa? Mellè jhâjhân coma kaangghuy abâ'na. Binèna pèra' pangabâs. Nèka bâdâ kadhâddhiyân. Kadhâddhiyân. Cerrè' kadhi binè. Ka binèna cerrè'. Bahkan è ka'dinto ha'na rèng binè' yang harus dipenuhi sareng panjhennengngan. Lagi terro manabi sè lakè'. Tanya makin kan zaman apa? COD, COD. Ngombangè dhâ'ârân misalnya online. Maka sè binè' lagi jhughân. Bâdâ rèng lakè' sè cerrè'. Mungkin sabun, mungkin kèng saminggu mungkin bâdâ anu, harga dan lakèna cerrè'. Kadhi ponapa ka'dinto kèya? Mellèna coma mellè dhibi'. Kaulâ coma pangabâsna. Bâdâ. Dhâddhi bâdâ ka'dinto para. Sifat akadhi ka'dinto bâdâ, makana termasuk dimasukkan dalam, dan menurut Rasul, terpuna è dalam satu hadis ka'dinto, "An yut'imaha idza ta'im." Kalau sè lakè' ngakan adhâ'âr napa, sè binè' jhughân marèngè. Nèka. Sè nomer dua, "Wa yaksuha idza iktasa." Manabi sè lakè' ngombangè ghu-angghu, maka sè binè' anu mellèaghi jhughân. Sè lakè' mellèaghi ngombangè kalambhi, sè binè' mellèaghi jhughân. Bukan hanya pas karebbhâ dhibi' sè lakè'. Oke. Subhanallah. Nomor tello'. "Wa la yadribal wajha." Peringatan. Termasuk ha'na rèng binè' yang harus dipenuhi oleh rèng lakè', ta' kèngèng kol mowa. Nèka mungkin bâdâ pertanyaan, "Kiai, ponapa kèngèng lakè' ka'dinto kol napa bhunten ka binèna?" Maka, è dâlem syariat Islam diperbolehkan. Ketika, ponapa, tahapan-tahapan lalui, mulai, ponapa, ton, èngghi, jhâ' maksudda ta' èkapolong asarèn, ghi' tettep. Maka ka'dinto opsi terakhir, ka'dinto ollè èpokol. Tapè mokolla ghellâ' bâdâ saradda. Bânnè kol-mokol sampè' akadhi biyasana. Jadi, sekali lagi, rèng lakè' ollè mokol rèng binè' setelah melalui tahap-tahap. Èbâlâi lastarè. Tello kalè èbâlâi lastarè. Tep. Èbâlâi lastarè. Akhirnya, opsi kedua, ta' èsapa. Maksud ta' èsapa ponapa? Ta' èkapolong asarèn, tèdung è kamar laèn. Tojjhuwânna ta'dib. Bânnè sokker, kaangghuy pagghun, maka ka'dinto ollè è dâlem Islam kaangghuy sè lakè' mokol. Tapè bâdâ syarat. Napa syaratda? Jadi, dhâbuna para ulama, "Wal aula tarkud darb." Selama ghi' bisa èbâlâi ta' lebbi mokol, maka sè lebbi otama ta' mokol ka binè'. Nèka opsi paling terakhir mokol. Manabi terpaksa mokol, fa in daraba fal wajib. Ketika ampon terpaksa mokol sè lakè' ka rèng binè', maka bâdâ parkara-parkara sè wajib èjâgâ ngoso rèng lakè'. Napa? Sè partama, ayyakuna ad-darbu bihaitsu la yakunu mufdiyan ilal halak. Syarat pertama, pukulannya ghellâ', mokolla ghellâ' sekiranya tidak sampai mencelakakan dâ' ka binèna. Bânnè pokolan sè sampè' nyakè'è. Bânnè pokolan sè sampè' mematikan ka rèng binè'. Sèngkèna contohnya, pokolan yang diperbolehkan ka'dinto ponapa? Bi ayyakuna mufarraqan alal badan. Pokolan ka'dinto tidak hanya pada satu tempat. Tanangnga, è bâuna, è bâlikadda. Dhâddhi bânnè pas ketika satu kali waktu, èpokol è dâlem satu tempat. Nèka matè, nèka. Ta' ollè. Pokolan ghellâ' bukan pokolan yang melukai dan menyakiti. Nèka parlo èkaonèng sareng parlo. Makana bâdâ lakon lerres. Peraturan KDRT kassa' lerres itu. Kekerasan di dalam rumah tangga kan itu. Ketika sampai alokaè, sampai itu betul-betul èlarang dalam Islam. Pokolan ka'dinto hanya ta'dib, pokolan adidi. Sehingga jhâ' sampè' pokolan ghellâ' sampè' nyakè'è, sampè' membuat rèng binè' calaka. Nèka. Nomor 2, pokolan ghellâ' wa alla yuwaliya bih. Ta' kèngèng èlakonè kalabân ros-terrosan. Cokop sakalèyan. Tek, marè. Ta' ollè pas èjhujhuk. Ta' kèngèng. Kodhu coma sakalèyan. Mon lebbi berarti zalim sè lakè'. Dosa. Nomor 3. Wa ayyattaqiyal wajha, ta' kèngèng mokol mowa. Ta' tekka' diperbolehkan mokol sè lakè', haram hukumma. Bukan hanya dâ' ka binèna, dâ' ka orèng laèn saos haram. Berarti akadhi tinju kan to, kan mokol mowa. Nèka haram. Kan kayak haram è dâlem Islam mokol. Kemudian nomor 4, ayyakuna bimindilin malfufin. Pokolan ghellâ' coma yang boleh coma ngangghuy alat mindil. Mindil napa? Sapu tangan sè ètèntèl. Ghâmpang mangkèn tadâ' surban tadi. Surban pèra' tèntèl, nèka sè pola ghârâ. Bânnè pas ngala' kaju èpotong. Karena tojjhuwânna coma dârât ta'dib. Ma'lè apangrasa jhâ' sè lakè' pegghel, jhâ' rèng binè', maka cokop kalabân sapu tangan, apa? Èpèntèl, sapu tangan èpèntèl, pas èpèntèl, sakè' enjâ'? Hah? Kira-kira sakè'? Ta' sakè'. Kira nyamana bukan sayang. Nyamana ka binè dhibi'. Tapè, ka'dinto pengaruhnya luar biasa. Pengaruhnya luar biasa. Ka'dinto bisa adidik. Dâ' ka ponapa? Jadi, kebolehan memukul suami dâ' ka istri sè wajib ghellâ' harus ponapa? Memenuhi syarat sè empa' ghellâ'. Pertama, pokolan yang tidak melukai dan menyakitkan. Sekiranya pokolan bukan hanya èpokolaghi sèttong tempat. Nomor 2, ta' ollè èjhârjhâr, èros-terrosan. Cokop sakalèyan. Lebbi dâri sakalèyan, zalim sè lakè'. Mon zalim dosa. Nomor 3, ta' ollè mokol mowa. Nomor 4, èngghi ka'dinto, pokolan ghellâ' hanya akan sapu tangan ghellâ'. Dhâddhi ta' sakè'. Ka'dinto, para jemaah sè mulia. Dhâddhi abâli polè. Abâli ghellâ' termasuk ponapa? Ha'na rèng binè' yang harus dipenuhi kalabân rèng lakè', lakèna, èngghi ka'dinto sè lakè' ta' ollè kol mowana rèng binè'. Walaupun, naudzubillah, jhâ' sampè' ghân kaulâ di al-aula tarkud dzarbi, sè lebbi utama, jhâ' sampè' ollè mokol, tapè ghellâ' dengan syarat. Kemudian termasuk hakna rèng binè', wa alla yuqabbiha. Ta' kèngèng sè lakè' di depan sè binè' mengatakan dhâbu sè sampè' alokaè dâ' ka atèna. Misalnya, "Qabbahallahu wajhaki." Allah merosak maju. Nyalè dâ' ka sè binè'. Kalimat yang berisi cacian dâ' ka rèng binè', nèka ta' kèngèng. Sakè' atè, rèng binè' kan males atèna. Termasuk hakna rèng binè', dhâbuna Rasulullah, "Wala yughdab, wala yughdab." Jangan sampai sè lakè' berkata-kata caci ka binèna. Kemudian sè nomor empat, wala yahjur. Wala yahjur. Ta' kèngèng sè lakè' asokerrè rèng binè' lebbi dâri tello arè. Dhâddhi, mon ta' nyapa sè lakè' dâ' ka rèng binè' lebbi tello arè, hukumma haram. Kecuali è ka'dissa' bâdâ tojjhuwânna litta'dib, kaangghuy adidik. Dhâddhi, mon bâdâ lakè binè atokar, kan, roda itu ghempengan, ghempengan roda atau jhâ' lebbi dâri tello arè. Dhâddhi, paling memang tojjhuwânna litta'dib, kaangghuy adidik. Ka'dinto. Empat perkara yang mana diwasiatkan bagi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dâlem sèttong hadis, sè ka'dimma ka'dinto sè èmaksod khairan, "Istausu bin nisa'i khairan." Rèng binè' ka'dinto betul dan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapa sabâbbhâ ma' rèng binè' ka'dinto secara khusus Allah, Rasulullah awasiat ka, nèka bâdâ sabâbbhâ. "Fa innal mar'ata khuliqat min dhil'in." Parlo èkaonèngè sareng panjhennengngan, asal usulla rèng binè' èngghi ka'dinto pasèra? Siti Hawa. Ka'dinto diciptakan oleh Allah dari tolang roso'na Nabi Adam. Tolang roso'na Nabi Adam. Ada yang mengatakan tolang roso' sè palèng pendek, sè bâdâ è kacèr. Contoh. Tolang roso' sè palèng pendek sè bâdâ. Jadi, asal mualanya rèng binè' èngghi ka'dinto Siti Hawa, ka'dinto diciptakan oleh Allah dari tolang roso' kacèrra Nabi Adam. Ada yang mengatakan tolang roso' sè palèng pendek. Bân saongghuna tolang roso' sè palèng bilu, ka'dinto tolang roso' sè palèng attas. Napa maksodda? Di saporana, khususnya dâ' ka binè'an. Rèng binè', dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, memang punya kekurangan. Pastè rèng binè' ka'dinto andi' kakorangan. Sehingga ketika diketahui sareng rèng lakè', maka rèng lakè' paham. Kodhu sadar, tidak ada sempurna. Sehingga kenapa? Ketika sadar akadhi ka'dinto, maka rèng lakè' bisa tahammul, wala bisa nahan. Jhâ' sampè' kalabân sabâb tèngka lako sè ta' saè langsung kemudian ècerrè. Dan Rasulullah terlebih dulu wanti-wanti, sènga' rèng binè' ècipta'aghi dâri tolang roso'na rèng lakè', bân tolang roso' ka'dinto bilu. Adâ' tolang roso' sè loros, pastè bilu. Artinya ponapa? Rèng binè' andi' kakorangan. Lebbi-lebbi ponapa? Bagian atas. Apa bagian atas? Lèsanna rèng binè'. Jadi Rasulullah mengatakan, "Wa inna a'waja ma fid dhil'i a'la." Bân saongghuna palèng bilu'na tolang roso' ka'dinto palèng attas. Artinya ponapa? Palèng ta' saèna, palèng jhubâ'-jhubâ'na akhlak rèng binè' ka'dinto bâdâ è attas, bâdâ è lèsan. Kadhâbuna para ulama, bânnè dhâbuna kaulâ, saporana. È ka'dinto èsebbhuttaghi. È ka'dinto, "Fihi isyaratun ila anna a'waja ma fil mar'ati lisanuha." Dâri hadis ka'dinto bâdâ isyarat bahwasanya rèng binè' secara keseluruhan ka'dinto pastè bâdâ ponapa akhlak sè ta' saè. Bân sè palèng ta' saè bâdâ è bâgiân attas. Napa? Lèsan. Maka rèng lakè' kodhu sabbhâr. Kodhu sabbhâr rèng lakè'. Rèng binè' ta' cokop coma adhâbu sakalèyan, pastè diulang-ulangi. Tekka' 10 taon sè lampau, ghi' èolang-olangi polè. Maka rèng lakè' kodhu sabbhâr. Karena memang ka'dinto akhlak. Karakter orèng binè' akadhi ka'dinto. Nèka dhâbuna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka ponapa? Biasa, hal biasa. Kayak di satu keluarga atokar gara-gara ponapa, terutama gara lèsan. Nèka sè parlo èkaonèngè. Sampè' Rasul mengatakan, "Fa in dhahabta tuqimu kasar." Mon bâ'na rèng lakè' berusaha malorosa rèng binè', malorosa tolang roso' ghellâ' sè bilu. Mon èpaksa dhâddhi potong. Artinya apa? Manabi kaulâ panjhennengngan dengan keinginan kaulâ panjhennengngan andi' rèng sè samporna, kemudian maksa rèng binè' kodhu mandhâriyâ, cerai, hancor keluarga. Nèka ta' bisa akadhi ka'dinto. Memang kodrat. Sehingga dhâbuna Rasulullah, "Wa in taraktahu lam yazal a'waja." Ketika "Wa in taraktahu lam yazal a'waja." Ketika dibiarkan sareng kaulâ bân panjhennengngan, rèng binè' ka'dinto ketika andi' saporana akhlak sè dibiarkan, ta' èbâlâi lè-lèrè, maka ka'dinto èngghi bhâkal ros-terrosan ta' aobâ. Nah, kadhi ponapa sikabbhâ rèng lakè'? Maka berusahalah memperbaiki akhlak rèng binè' ghellâ', kèng ghellâ' bitalattuf, kalabân lembu', kalabân alos. Karena manabi èkasarè, èpaksa, potong. Ka'dinto. Makanya è ka'dissa' bâdâ tahapan-tahapan yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampè' è ka'dinto bâdâ è dâlem kitab tafsir. Subhanallah. Kita kadhi ponapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dâ' ka keluargana. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Manabi keluarga-keluarga panjhennengngan terro dhâddhi keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, maka contohlah keluargana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sampè' adhâbu, "Khairukum khairukum li ahli." Palèng bhâghussa bâ'na kabbhi, wahai rèng lakè', palèng bhâghus-bhâghussa bâ'na kabbhi dâ' ka kalowarghâna. Dhâddhi, indikator ukuran bhâghus bhuntenna rèng lakè' ka'dinto ketika bhâghus dâ' ka binèna. Ketika bhâghus dâ' ka binèna, maka berarti rèng lakè' ka'dinto menjadi khairun nas, manusia terbaik. "Wa ana khairukum li ahli," bân sèngko' rèya palèng bhâghus-bhâghussa bâ'na kabbhi dâ' ka tang kalowarga. Mangkèn ka'dinto, kadhi ponapa muamalah, perlakuan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dâ' ka kalowargana? Èjellassaghi è dâlem pan-saponapan kètab, termasuk akhlakka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dâ' ka keluarganya. Jamilul isyra, indah pergaulanna kalabân keluargana. Bânnè pas makerrèng malolo dâ'. Bânnè pas ta' pernah aghellâ'. Daimul bisyri. Di depan keluarganya, Rasulullah selalu menampakkan ponapa? Kecerahan. Ponapa? Ta' marongo' dâ' è adâ'na keluargana. Mèsem malolo dâ' è adâ'na keluargana. Wa yudha'if ahla. Rasulullah ka'dinto ponapa selalu aghâjâ' masa keluargana. Lè-ghellâ'ân sareng keluargana. Bahkan Rasulullah ka'dinto pernah ngajhâk, è nyamana è bâkto ka'dinto As-Sayyidah Aisyah ghi' kana' èngghi, ghi' ngodâ. Ketika akalowarga sareng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah ka'dinto menurunkan, artinya menurunkan ponapa? Egona sampè' dhâddhi na'-kana' jhughân. Napa? Alomba lari sareng Sayyidah Aisyah. Nyamana? Lebbi seppo, lebbi towa, toron dârâjhâddhâ. Dhâddhi na'-kana' jhughân Kanjeng Nabi. Kaangghuy ponapa? Masenneng dâ' ka keluargana. Lomba lari. Lomba lari. Jhâ' asalla Rasulullah ka'dinto ponapa? La makala dâ' ka Sayyidah Aisyah. Pèrak Sayyidah Aisyah, "Engko' mennang, engko' mennang," ghi. Keesokan harinya lomba polè. Rasulullah mennang. Apa dhâbuna Rasulullah? Sè satèya, sè satèya rèya sebagai perbandingan dâri sè bâri'. Bâ'na mennang bâri', satèya sèngko'. Tong-sèttong. Nèka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian è ka'dinto ècarèta'aghi bahwasanya Rasulullah ka'dinto è bâkto malem saamponna bâktona kaangghuy ommaddhâ, kaangghuy sahabat, kaangghuy kepentingan masyarakat. È bâkto malem, saamponna sholat Isya, Rasulullah ka'dinto ada waktu khusus ka keluargana, ghi-lèngghiyân sareng keluargana, pi-ngopiyân sareng keluargana. Acarèta, è sabellunna asarèn. Nèka. Dhâddhi parlo dhân kaulâ bân panjhennengngan, walaupun sesibuk apapun, sesibuk apapun, harus ada waktu abhâreng, toju' abhâreng, ngopi abhâreng, moso keluarga. È sabellunna asarèn. È sabellunna asarèn. Nèka Kanjeng Nabi sallallahu, kaulâ enga' dâ' ka Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasan rahmatullah alaih. Beliau ka'dinto sadhâjâ bâktona 24 jam kaangghuy santrè, kaangghuy masyarakat, kaangghuy ommat, 24 jam. Kecuali è bâktona saamponna sholat Isya, saamponna pangajiyân sholat Isya. Dhâddhi, biyasana ka'dinto manabi pangajiyân, Pangajiân umumma sareng orèng lowar, santrè-santrè cologhân dâri Indonesia, dâri penduduk Mekkah, ka'dinto antara maghrib ka isya. Maghrib isya, ka'dinto isya'na lastarè misalnya pokol 8. Lastarè pokol 8, Abuya ka'dinto manapa? Tettep è majlis, è ruangan ka'dinto, è majlis èlmo, sampè' orèng-orèng ka'dinto palèman, beliau pokol 9 palèman jhughân, tapè palèmanna ka kaluwargana. Ongghâ ka, manabi ghi' bâdâ ponapa rèng seppo binè'na, ongghâ dâ' ka rèng seppo binè'na. È dâlemma. Ketika ampon sèdhâ, beliau langsung ongghâ dâ' ka kaluwargana rajina. Bu Nyai. Las dâri pokol 9, pokol 12 abâli polè ka pondhuk. Istirahat è pondhuk. Dhâddhi, istirahat ka'dinto ta' apolong moso kaluwarga, bhunten. Bâkto untuk keluarga ka'dinto hanya 2 jam. Seluruh selain 2 jam ka'dinto dâri pokol 12 sampè' ghu-lagghu, sampè' isya polè, ka'dinto hanya untuk santrè. Jadi, beliau tetap ada waktu khusus, sesibuk apapun aktivitas beliau, tetap bâdâ waktu khusus kaangghuy kaluwarga. Ka'dinto nèndhâ baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto sampai dikatakan, "Wa kana idza shallal isya yadkhulu manzilah yasmuru ma'a ahli qalilan qabla an yanama yu'anisuhum bidzalik." Bâdâ pasèra Rasulullah ketika saamponna sholat Isya, maso' dâ' ka dâlemma, kemudian ngè-tengngèyan sareng kaluwargana, aghâjâ' kalabân kaluwargana sakejjhâ' sabellunna sarè. Artinya, ada waktu khusus tapi Manabi dhân kaulâ bân panjhennengngan melihat problem-problem keluarga yang terjadi di masyarakat ka'dinto, ka'dinto rata-rata gara-gara komunikasi. Napa polè pas hidupnya berjauhan. Oke. Dhâddhi, napa polè pas disibukkan kalabân kalakowan. Pojhur kaulâ bân panjhennengngan odi' è Sumenep. Manabi alako dâri pokol 7 sampè' pokol 4 iki. Dhâddhi, dâri pokol 4 ghi' sampè' ghu-lagghu ghi' bâdâ untuk keluarga. Tapè manabi kaulâ bân panjhennengngan ngolatè tarètan keluarga sè bâdâ è Jakarta, misalnya. Mangkat ka'dinto pokol 5 sobbhu ka kantorra untuk menghindari macet. Pokol 5 mangkat. Padahal maso'na ghi' pokol 7. Mangkat. Dâpa' ka kantorra, maso' ka ruanganna, ghi' istirahat è kassa'. Pokol 7 biyasa. Dâtengnga, dâpa'na ka compo'na polè, ka'dinto rata-rata pokol 9 malem. Pokol 8, pokol 9 malem. Èngghi manabi orèngnga pas paya. Pokol 10 beristirahat, apangghi sareng ana', apangghi sareng keluarga, palèng coma ghu-lagghu jâgâ mangkat polè. Mangkana bânnya', karena kesibukan ka'dinto, bânnya' terjadi persoalan è dâlem keluarga, karena ghellâ' kurang komunikasi. Seharusnya kadhi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yang waktunya memang untuk umat, tapè ghellâ' keluarga ghi' bâdâ dâri lastarè Isya sampè' asarèna. Nèka contoh. Ponapa? Bagaimana memperlakukannya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dâ' ka keluargana. Èngghi. Wa fi riwayatin, bân panèka bâdâ è dâlem sèttong riwayat. Fi sahihaini, sè bâdâ è dâlem kitab Sahih. Èngghi ka'dinto duwâ' Sahih, Bukhari bân Muslim. Al-mar'atu kad-dil'i. Kènèng lafat hadis, "Al-mar'atu kad-dil'i." Al-mar'atu, dhinèng rèng binè', kad-dil'i panèka akadhiyâ tolang roso'. Tolang roso' akadhi ponapa? Dhilu'. Berarti rèng binè' memang punya kekurangan. Lebih-lebih ditegaskan oleh Rasulullah, rèng binè' ka'dinto andi' kakorangan ponapa? Bernama naqisatul aqli. Èngghi. Naqisatul aqli waddin. Rèng binè' ka'dinto andi' kakorangan è dhâlem akalla bân è dhâlem aghâmana. Sè maksod è dhâlem akalla, èngghi ka'dinto, rèng binè' ka'dinto lebih mendahulukan perasaannya katèmbhâng rèng lakè'. Mon rèng lakè' ghi' mèkkèr, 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 mèkkèr jhâu. Tapè mon rèng binè', perasaannya didahulukan. Tapè è ka'dissa' bâdâ beberapa rèng binè' yang keluar dari ukuran ka'dinto. Artinya cerdas. Akadhiyâ pasèra, As-Sayyidah Asiyah, kemudian akadhiyâ Siti Maryam, akadhiyâ As-Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Karena rèng binè', rèng binè' istimewa yang tidak punya kekurangan è dhâlem kecerdasannya. Bân jhughân rèng binè' andi' kakorangan è dhâlem aghâmana, apa maksodda? Bukan berarti rèng binè' bânnè ahli ibadah, bhunten. Rèng binè' dipastikan setiap bulân ta' abhâjâng. Gara-gara ponapa? Haid. Mon rèng lakè' bhunten. Makanya ka'dinto dikatakan rèng binè' andi' kakorangan è dhâlem aghâmana, karena setiap bulân ka'dinto ponapa andi' bâkto sè ta' ibadah, sè ta' abhâjâng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbeda kalabân Allah, penjelasan ka'dinto bakal èjelasaghi di pertemuan sè bakal dâteng. Moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala beri taufik panjhennengngan kang aja. Walaupun panjhennengngan bisa dhâddhi orèng sè bisa mengayomi panjhennengngan kalabân yang sesuai dengan apa yang diwasiatkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Cukup ka'dinto, kurang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.